Mông anai kơmơi kơ lŏm abih bang met wa ană tring plơi pla khăp ƀing tơlơi anai mơ̆ng mông anai anai. Yua dah biă mă ñu. Mơguah mơi kiăng pơđĭ hmâo dŭm video kơ yơh lĕ ră ruai. Yua dah hrơi anai hmâo lu kơ ană tring ƀuôn sang mơ̆ng anih Việt Nam. Hmâo mơit rai kơ tơlơi rŭng răng ƀing kơnuk kơna ƀing Yuan hăng kơ ană ƀuôn sang plơi pla kơ ñu pô. Yua anŭn ƀă ah kâo pap ñe, yua mơi dŏ čar Thái anai hrơi anai lĕ pơiă biă mă hmâo 30 dŭm độ C. Tơlơi mơiă lĕ ƀu dưi pơhiăp dưi yơh lĕ ôh, đuaĭ hyu ƀu kăng krah lian kăn dưi lĕ. Yua anŭn tơlơi anai Dega News kiăng tlam anai mơdah hăng tơlơi yơh lĕ abih bang bruă hăng ƀuh tơlơi hơdip ană kơnuk kơna Yuan ñu, laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp ƀing tơpul Yuan tơm mă bruă ƀing công ty Trung Quốc dŏ anih lŏn čar Việt Nam. Tui hăng ană ƀuôn sang ñu lĕ kiăng mă ngă hră. Laih dơ̆ng mơit, laih dơ̆ng pơtlaih, tơbiă đuaĭ hĭ ƀu brơi mơnuih tơpul công ty mơ̆ng anih lŏn čar Trung Quốc mŭt tơma kơ čar ñu ôh. Tơm ƀing ñu iâu công ty tư nhân anŭn. Laih yua dah anai ƀơi anih công ty Trung Quốc mŭt tơma ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Wơ̆t công ty tư nhân lu laih. Yua anŭn tơlơi anai met wa, ta ƀuh hiư̆m pă lĕ lu. Yua tơlơi lu ñu hmâo tơlơi lợi dụng mơ̆ng tơlơi anŭn lĕ ñu kơ ƀơ̆ng lŏn ană ƀuôn sang. Laih dơ̆ng wơ̆t mơnuih tuai, anai dih ñu tuh tơ prăk sa luč. Anŭn anai ñu ƀing ñu tơña, kơnuk kơna, kơnuk kơna ƀu thâo ôh. Pô anai, lŏn anai pô hlơi. Hlơi cấp brơi bằng, cấp ñu, biă sơ đồ ñu, biă đồ ñu lĕ. Dưi blơi lŏn kơ ană ƀuôn sang, lĕ dưi quản lý lŏn ană ƀuôn sang. Yua tơlơi anŭn ñu dŏ rŭng. Ră anai wa ah, anŭn mơi hmâo video, brơi met wa ană tring ƀuôn sang plơi pla ta lăng. Tơ Yuan, tơ Yuan ñu pô. Ƀơi anih Yên Bái, lĕ truh ƀơi anih Nghệ An, lĕ truh ƀơi anih Sài Gòn. Ƀơi lŏn ala kơ tơlơi rŭng anai, hăng tơlơi hơdip ƀuôn sang kơ ñu pô. Anŭn mơi bơni abih bang ană tring brơi ih lăng video. Mơdah lŏn anai. Đây là đài truyền hình Long Hồ. Quay phim lại. Các anh đừng có nói một chiều, đừng có báo cáo một chiều. Xin các anh báo cáo thực tế đúng giùm chúng tôi. Các anh không bao giờ nói tốt cho người dân cả. Tôi chưa nhận tiền. Tôi chưa nhận tiền, tôi muốn chấp hành quyết định thu hồi đất. Đường nổi máu lên này. Thôi, nói chứ, mình ở đây xong rồi thôi. Nói cái gì đó thì, Đó, bây giờ tôi yêu cầu nè. Mấy anh phải giao quyết định thu hồi đất, quyết định bồi thường hỗ trợ tái định cư cho tôi, để tôi chấp hành. Tôi không có chống đối, mấy anh giao liền đây, tụi tôi không có nói gì nữa hết. Giao quyết định thu hồi đất, bồi thường hỗ trợ tái định cư cho tôi. Đây là cái yêu cầu của tôi. Sổ đỏ tôi vẫn còn. Sổ đỏ tôi vẫn còn đây, mấy anh chưa thu hồi. Mấy anh đòi, muốn đòi cho tôi 35 ngàn để giao cho doanh nghiệp Quốc Thảo, Quang Mai mà kinh doanh xuất nhập khẩu vậy là cái chuyện này là quá đáng rồi. Để tôi, chút xíu đây. Trời ơi, nói với anh em bây giờ là mấy anh em tôi chẳng qua tụi tôi là ở cái cấp huyện, cấp cơ sở để thực hiện á là cái theo cái quyết định của ủy ban tỉnh mà hôm rồi á là mấy anh em cũng trao đổi anh. Bây giờ có cái gì cứ việc anh khiếu nại ở trên rồi để trên ta giải quyết. Ha, chứ không phải là tụi tôi là Tụi tôi đã gửi cái đơn cưỡng chế vô tòa thụ lý rồi. Tụi tôi đã gửi đơn lên trên mà bác Trọng rồi, bác bên đi trên Trung ương Đảng. Ƀuh yơh, abih bang tơlơi ñu pơhiăp lĕ kơ bruă ngă ƀing ñu lĕ kiăng pơit hră mơar. Yua tơlơi hră mơar anŭn lĕ kơ ană ƀuôn sang ñu pô, ƀu djơ̆ bruă anai pơit sui thun laih, sui blan sui thun laih met wa. Samơ̆ ƀơi ñu ƀu ngă tui hăng tơlơi anŭn, bruă ñu kiăng thu hồi lŏn lĕ ană ƀuôn sang. Ñu ka hmâo tơm brơi lŏn kơ anih. Yua kơ pơkŏn ôh, laih dơ̆ng kơ anai tah sang kơ nao mă lŏn ala kơ mơ̆ng anŭn lĕ pô sang ƀu hmâo mă prăk ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ngă anai, tơlơi anai lĕ jing ƀing kơnuk kơna kơ ñu pô ñu hmâo, hiư̆m pă. Ƀing trong nội bộ của Đảng, ñu hmâo sĭ lŏn, laih dơ̆ng jao kơ tơpul Trung Quốc, laih dơ̆ng plih lŏn sang anŭn. Yua anŭn anai lŏn ană ƀuôn sang anai rŭng, klăk prăp met mơ̆ng anai pơ anăp ta lăng abih bang met wa. Yuan Bắc hăng Yuan Nam ñu ƀu hmâo pơrnôm ôh. Yuan Nam lĕ Yuan Bắc sat brơi ƀing mơnuih Trung Quốc mŭt tơma. Pơ Yuan Bắc lĕ Yuan Nam sĭ lŏn. Anih lŏn Tây Nguyên, Tây Nguyên tơpă ngư. Yua anŭn tơlơi anai ƀu djơ̆ riêng wa anih miền Bắc ôh, anai tar ƀar mơ̆ng Bắc truh pơ Nam. Kơ tơlơi lŏn sua, kơ tơlơi lŏn ala, hăng tơlơi bruă mă, lĕ lu bruă pơkŏn dơ̆ng, hăng tơlơi rŭng răng, prŏng, met wa. Anŭn ta krăp lăng mơ̆ng ta dơ̆ng, hăng tơlơi ih hmư̆ tơlơi ñu ră ruai anai. Rồi, gửi đơn lên thủ tướng, lên thủ tướng chính phủ rồi. Bây giờ đợi mấy anh cứ làm vậy, mấy anh cứ cưỡng chế lần một, rồi cưỡng chế lần hai. Đó, thật ra mấy anh đang làm một cái chuyện mà không có quyết định thu hồi đất. Mấy anh đưa cái quyết định thu hồi đất cho tôi đây rồi, mấy anh làm gì làm, tôi chấp hành. Để cho chấp hành là cái quyết định vừa rồi, hay chủ ủy ban nhân dân huyện đó, hay rồi có gì đó, cái việc anh khiếu nại gì cho anh. Vậy chứ anh kiăng arăng khiếu nại lŏn ñu, arăng ñu sua lŏn, kiăng ană ƀôn sang ñu khiếu nại lĕ. Của huyện, của xã đây. Để gặp trao đổi với anh thôi, bây giờ thống nhất. Anh em đây mới là xã thôi nhưng mà rõ ràng là có ban ngành của huyện nữa. Đó. Rồi, đây. Đây là bảo vệ thi công. Bảo vệ thi công thì không có phải là tất cả các ban ngành của huyện rồi này kia, ban ngành của xã rồi kia đi theo đầy đủ hết. Nha. Bảo vệ thi công á, mà trong khi đất tôi còn giấy đỏ đây. Bây giờ mới hỏi mình đây. Yêu cầu giao tôi quyết định thu hồi đất, bồi thường hỗ trợ tái định cư. Để tôi đi đúng được gì. Đây. Dạ, đây là cộng đồng mạng và bác Phúc, bác Trọng này kia coi đầy đủ nha. Giấy đỏ tôi còn đây, chưa có quyết định thu hồi. Bây giờ anh còn cái đó là còn ha. Còn đầy đủ đây. Gì anh khiếu nại trên gì cái Đây có phải là, bây giờ tôi hỏi anh, đây có phải là giấy nhà nước cấp cho tôi không? Người ta cho phép cái đó ha. Không. Bây giờ Bây giờ tôi hỏi à, đây có phải là giấy mà nhà nước cấp không? Bây giờ ở đây không phải là Ai mà nói không phải thì xin nói giùm. Không phải là nó phải. Đây là giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Với cái nhiệm vụ ha, được là phân công cùng. Đây là giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tôi còn đây. Ha, thôi bây giờ đó, thống nhất cho anh em thi công. Ha, còn cái chuyện mà ở đây, Tôi không có chống, tôi không có cản mấy anh thi công. Nhưng mà trước khi thi công phần đất tôi phải giao quyết định thu hồi đất, bồi thường hỗ trợ tái định cư cho tôi đàng hoàng. Mấy anh giao quyết định thu hồi đất đây tôi chấp hành. Tôi không có chống đối gì hết trơn á. Thì ở đây nhiều lần anh em cũng Yua anŭn ƀuh laih mĕt wa ană tring ƀôn sang khăp ing tơlơi anai yơh hiư̆m pă, kơ tơlơi tơ ñu. Hăng tơlơi bruă mă, abih bang hăng rĕ tơlơi ñu mơdah lĕ, mơdĕč mơdar kơ ană ƀôn sang. Lĕ lu bruă hiư̆m pă ta ƀuh. Kơ tơlơi anai lĕ ñu ƀu hmư̆ hiăp kơ ană ƀôn sang ôh. Laih dơ̆ng ñu nao mă lŏn, mơ̆ng anŭn lĕ lŏn kơnuk kơna hmâo jao laih, ƀiă dŏ, dŏ djă. Tơdah kiăng tui tơlơi phiăn, hlâo ñu kiăng nao thu lŏn. Laih dơ̆ng ñu khŏm bồi thường, laih dơ̆ng ƀiă dŏ anŭn lĕ ñu kơp anŭn ñu khŏm thu hồi kơ lĕ. Kiăng tơlơi phiăn. Pơ anai hmâo ôh, ƀiă dŏ pô sang dŏ. Hiư̆m pă, ñu lĕ tơdah ih dŏ kơ rơkâo, ih kiăng lĕ anŭn ih khŏm nao ngă đơn khiếu nại. Laih anŭn pơdah. Pơ mông anŭn lĕ ñu nao phă sang laih. Nao tuh lŏn laih. Pơ hiư̆m pă, brơi ană ƀôn sang dŏ pô lŏn sang anŭn lĕ nao khiếu nại dơ̆ng. Ñu dŏ sai dŏ sang, ană ƀôn sang dŏ khiếu nại. Pơ ană ƀiă dŏ kơnuk kơna kơp brơi ñu anŭn kơt tui yua. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai ta ƀuh kơ luật kơnuk kơna cộng sản Việt Nam lĕ, luật tơlơi tơ ñu lĕ, luật ñu iâu luật rừng, luật mù dân. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ abih bang ta hrăm ƀuh lu mơta kơ tơlơi hơdip Yuan anŭn lĕ, hiư̆m pă lĕ. Yuan ñu anai thâo tơlơi ƀiă kơdrăng tơ ñu. Ăt ñu kăn kơtŭn kăn huĭ lĕ mơ̆. Pơ mơnuih ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta hiư̆m pă. Ñu ngă hmâo ngă hră anŭn mơ̆, ƀu hmâo hră. Hmâo bồi thường sa mơta lĕ kơ ôh. Hơnai kâo hmư̆ dơ̆ng ta anih gah kring Tây Nguyên ta anai hiư̆m pă. Ƀiă dŏ ñu thâo abih hăn sử dụng dơ̆ng. Hiư̆m pă lĕ. Anai ơi yă amĭ ama đưm đă ră hlâo plơi pla ta hmâo abih hăn mă sử dụng mă. Ană ƀôn sang ta lĕ tơlơi hơdip. Kơnơ̆ng ta đuaĭ plơi đôč yơh. Ta hmâo ngă lŏn anŭn. Ta đuaĭ plơi ăt lŏn ta dŏ mă kơsor, kơsor ta dŏ mă ƀu hmâo pô hlơi tơ ngă ôh. Tui anŭn. Pơ kơnuk kơna Yuan anai hơnai hiư̆m pă lĕ. Kơnuk kơna Yuan anai hơnai lĕ ñu hmâo hăn sử dụng ih. Lŏn ih, lŏn hma ih, lŏn pơdai ih, lŏn čư̆ ih, ih pla kơtor, pla hơbơi, pla pơđao, pla kơphê, pla tiu ih, ñu hmâo hăn sử dụng, abih hăn sử dụng. Mơ̆ng abih hăn sử dụng anai ñu thu glaĭ ih lŏn. Jing ih lŏn anai, hiư̆m pă lŏn tăp ngư ta thuê lŏn ñu đôč jing. Ih ƀuh yơh. Kiăo tơ tơlơi anai hiư̆m pă mĕt wa ană tring ƀôn sang ta hmâo tơlơi pơmĭn. Găl mơ̆, djơ̆ mơ̆. Kơ bruă mơ̆ng kơnuk kơna cộng sản ngă kơ ta anai. Yuan ñu pô, djă ƀiă dŏ ƀơi tơngan yơh. Kơnuk kơna kơp brơi. Samơ̆ lŏn ăt tơ nao mă mơ̆. Ƀiă dŏ anŭn ñu lĕ ƀu hmâo tŭ yua ôh ñu lĕ ƀiă dŏ anŭn. Ƀiă dŏ anŭn arăng brơi, čang čai đôč ñu lĕ, ƀuh yơh. Pơ tơdah brơi ƀiă dŏ kơp pơ ƀiă dŏ dŏ sang anŭn lĕ yua hơget lĕ. Hlâo ñu či thu lŏn ñu ƀu hmâo thu hồi kơ lĕ lŏn ƀiă dŏ anŭn lĕ sa. Dua, yua hơget ñu hmâo bồi thường ôh. Dân yang tĕ. Anŭn tơlơi anai tŭm klŭm kơmơi dleh, ruă ruê brơi mĕt wa ană tring ƀôn sang ta ƀuh. Ta tui pơkơtưh tơ ñu ta ƀuh ñu mă bruă ƀu djơ̆ tơlơi phiăn mơ̆ng tơlơi hrăm ăt kơ ñu pô ôh. Tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ ñu ngă sa kơ Yuan ñu ngă lu mơnuih ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta hlâo truh ră anai. Hơnai ană ƀôn lŏn ala tăp ngư ta hơnai ñu djel lĕ kơ ngă. Ñu kơnơ̆ng ană ƀơ̆ng lŏn. Tơdang Yuan ñu pô lŏn sang anai. Lŏn rŏk lĕ wia Yuan iâu vỉa hè anŭn. Ñu sĭ pơabih ră anai, hmâo sa mơta dŏ ôh tơdang Yuan ñu pô. Anŭn ñu rŭng laih mĕt wa. Mông anai Dega News kiăng mơčih hăng tơlơi rê lĕ. Hmâo mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi Dega grăp anai mơnit mông. Brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi hơdip Yuan rŭng răng. Bơni ta ƀă anih pơ plơi.